Tai au manuia Samoa, in maleifua mai tō whanga mālu o le nei aso fōu mai le alii. Le aso lua se whono male whao i ulai lua a whelua ono. Le anganga le whaaloalo e whaafeilua i atu sunga i au auna tofia le atua i so se whata tapuai. Ma lo le soifua manuia i le nei tai au fōu i laua fionga i a pātele le aenga. Pea fo i le fionga ti akono i a whaleata whata ma le whaletua i a fuatino. Ia mese le mawalunga o le kalesia le palisi a katoriko i siusenga i naitama matina mātua o tupu mai e o le palisi se ia o lava i nai whanau. Wha malo le soifua maua le nei tai au fōu. Wha wheloa i fōi me le fua mai pasta wha atili matulino si a moa ma le whaletua mai Canberra. Ia manuia lava nei tai au. Ia le saufa inga nei ta mama tina malo lo man malo o e Samoa ia sale ngalu le mamafa o le ngaluenga tala ia le atua i taimi watua nai ia woto malo lo manu malo mai le fita o ngaluenga sa tau whianga iaivi ia le ali o na o tau ta vita Roma ma le whaletua ia tailua Roma peri se loto ma le whaletua ia sava i loto ma le whaletua i a Perise, pa pia fo i muri anga tele soti ma le whaletua ma futa mai au kilani New Zealand, pe vitao tua longo tae au muri pola, me se o tau uma lava tina, me te maa malo lo, man malo, wale maa ua fo i o tau suafa, pa i au a inga mata ma le uso ngā pule matu mua i tu au ma la tau a inga le tai ma le va au fonoti, sua ma le vai whanua, fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua, ma le lau niu na saelua, le awhiwhio whaatu to whale ula lau na mtasi ma upu ia te oile motsa, tālofa lava. Le maleifua mai o le awhionga i le au mamalo so tātou malo i le nei tai au fau ila na awhionga le tui a ana tui ma le alifano ma le toa so alau vi le lua ma lo masiofo. Mai se le awhionga le tai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, sunga le apostolo, fo mai o le tūlafono, fo mai o le tamau a inga, fo mai fo i o le polokiki, tai o le vaenga wha au whai e pui a ia tau tangata Samoa. Lau se sunga tuila epa au e lua whati alofa lupe soli ai lolo fia ngadu male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi male whalitua ia Chilen. Good morning Chilen. Professor le tofa manino ai o le fo mai o le tamau a inga, komiti tu mau o le kalesia me tutisi. Whaila unga wha maoni o le tala le lei. Whaia o ngasini o le Universite, Professor Dr. Afualo luanga laufa a moe tauloa manu Wood Salele, tui tolova a male whaletua ia Rosemary. Whaasala uta o le ainga sa tun mafono, male maleifua mai nei tai au fau lau a fionga le sao, leo tasua tele, fionga fo ia fui maono manuseni tu fele, male whaletua ia sua Vivian Peffen tu fele. Le superhero nei porkalame e lau a fionga i le ali whaipule, fionga le ala i le pule, fe pule a i matafeo tu puola tu au pepe le ala manua le ala lau loto rimoni a iafi ma le whalitua i a Sharon, wha malo lava le ngā lulue, mori fo i wha malo ma le wha whailoa i wha alo alo i lau a fionga i le li whai pule i a wa e lua, ti mani sa mau, malo lava, le soifua manuia le nei tai au fau, wha aftai fo i le anga le lei, ma le lofa mai, i teimi uma lava e mana o mia i se fisosoani, ia whaaftai tele whaamanuia le atua i lo fionga i le li whaipule. Le professor o le soifua malolo ina, Dr. Leusa tole e foa tupa i sa mau take na seri malfaltua, good morning. Manuia ngaluenga o neita e ao, professor. Ia alma le fua mai o le fionga ia lilo mai ava fotu a manu, ma le falitua ia baby Fretten, ma le no foa alo mai Hawaii, good morning. Susunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofo halo. Mai sini Australia, good morning Maria. Ia manuia lava nganuenga nei tai au, wha manuia fo ile atua i pisinisi. E ale angwa wha apaio nei Paul Kalame ila wa fionga tio inu US, lauftalainga tio inu US e Paula Pants. Ma futa mai kalai stete, good morning. Le sunga ili tupai o le vaililingi mau moa nanu ma le whaletua ia Marina. Ma lori soifua manuia wha manuia le atua i pisinisi. Nei ta mama tina mātua, le ala wha i mai nei tai au fau ia au lo ta ngulu lava la tau fo ia. Tui la epa whai ai ma le whaletua ia maunga mu, good morning.
susunga ia me se fo se umanu matamua faadia male tausi ia sinta ia manuia lava usunga fono sinta alofi pole patu ma Vienna. Good morning Vienna wa leva langa maleifua mai Vienna sauni le mole misad taya po na nai fa muina ole ana futupu fia mal faltua ia mo nanu mankingoa la ka ngulu mo nanu. Good morning mo nanu ia me se tira matua ia le sina le avai mafuta mai I sini au setalia. Good morning ia me se le tina matua ia Rosalia mu popo mila e mafuta mai I au kilani New Zealand me fo isiona alo ia Tommy ia manuia le toso ina o pasi la popo e melepone Tony seu malo fereti funga e mafuta mai I Alaska tina matua leo nei po kalame vi ia le li ia me se fo itina ia Julia Molly ma Maria Edmund Williams akiao mafuta mai I Queenselani sinalai Burton. Good morning nga fopula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana fionga ia masoe lolo ane misa ma faletua ia oli manuianga luengo nei tai au masoe manusina Stefano tole e foa ma le fionga ia matai ati osa fa atonu ni umata. Good morning lau fili a rona faingafa le sisunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le falitua ia Julia. Tuala tama le langi. Good morning pupui fatu elia tau ili ma Filipina ma lo le soifua manuia ile nei tai au fou tamama tua ia te o sanele tunai te o fa manuia lava le atua ia te o le tamama tua maua pea lo malosi maua le fia mai le alii ia ua misia lava fo'i ia sio faltua a mio le lei ma le tau saafia ia fa moe pea I le angang pa I o le alii ia e tau tolua ini ma oe tamama tua te o alofa te le atu mo oe fa moina le alali ma au va amal faltua ia lita lua timu au va atito. Good morning e mise nai matua ia tapo I le fauma pepa ia alofa te le atu mo o lua mastoina fale tangoa I Farani Swan ma feao taito Sione Haitang Stevie Upati. Good morning Robert Peterson ia mes fo ise uso ia Brazos Langi Ayang ma afuta mai melepone ia manuia lava nei tai uso Selina Aling na hiol Petronius Lucy Pautalo se walunga mamali umai fa malo lava le soifua maua ile ne ia sofou mai le ali ia fa feiloa I fo ia Lucy Pautalo se walunga mamali umai afa Malao Brown ia e mafuta mai la tauia mai Queenselani malo lava le soifua manuia ia te o tau le sunga ia tau la papa amata fai a Vito Yosefo ma Susana me se fo ide fai o le amiotonu tu la fale fai o le amiotonu. Good morning Piwiva e mafuta mai au kilani New Zealand una savai na lepa ke Jelson Kuka. Good morning Mika Mulipola ma Filomena mafuta mai melepone nganga e olo Tony Taleni ma le faletua mai Western Australia malo lava le soifua manuia tai fo lang malo si tato pokalame le Maota Samoa Viiga le Atua sunga ia tau malai mal faltua ia papa sama. Good morning papa man lo lava le ngalu le po ana po vui va welese mal faltua ia va ia uma mes fo malanga mali au nga fa apa mal falitua ia Jacinta ia le tai fono le maftanga malo si HRPP supporters by Melpone mesel mawalunga to maftanga. Good morning nganu malemana tau fa iula me kingi mulipola la faele tau sili sanyang mafuta mai sini fa manuia le atua nene yaso ya te oto uma ia mesela ale fionga ya amitua na isimati masia wo ya tau tua soi akenese malo le soifua manuia tapua inga se matu ekalesia tina matua ya uli kari uli lofa tele atu misi ya otau liuli unga talto fale taulangi ropeti stiwa tole a forma Elisabeta. Good morning ono fia na uma male fionga ya sula daisi male no fualo paftaitele la futalenga ono fia mesa la wafionga sula ya lewa tauli maina le lima se la utala anga le leima ya ifo in man no fuatuai sa monei
whamanuia le atua ia te olua ma le nofo halo. Tau manu pepe sopo ta whea maali i tonga tuki ma le whalitua ia peka paka tonga tuki good morning. Ma lor so i fua manuia ia po whewa o iai nei malanga. Whamanuia atu le atua mo o lua. Ia me se mafuta mai i satitoa ia le ipata le musu taua ale toa ma le whalitua ia vai good morning. Ia me se fo i se o toa ngane ia tau ara. Tau a tangaloa no fo tolu a vii ma le whalitua ia kolkita mafuta mai whale apuna. Whamanuia le atua le nei tai au ma le maleifua mai. Whaftai fo i langolango malosi. I le tatou wha moe moe le aso ananafi. Ia mesfo i le fionga ia amana. Ia masionali ia mai mata hunt ma le nofo alo mai whale apuna. Whamani atu le atua ia te oto uma. Ai o le tatou whawheloa i whaptoa le fionga ia sa mau. Sa nganga le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau mai pes. Ia male whalitua au lei male ame o lei ia mana ia male ai ngali i. Ma lor soifua manuia sa mau. Whamanuia tele le atua i le angalelei. Whaftai tele lava mo tōnai ia sa. Ia o nei lava ia wawai tōnai. Ia te musu lava i mai mausina. Sina fasi mea lava. Mae alelei whamanuia tele le atua. I so se awala i lawa fionga sao. Ia meselo whatua. Mafuta mai o le mamalo le atunu i lunga upenga te whailangi i tātou YouTube, ma tātou Facebook, le nei tai au. Ma lor soifua manuia. Io, ma whao popo mai fo i le atua nei aso fau i a tātou uma. Tātou te oli ma fia fia ai. Ia le vi inga leo le atua tātou te whailoa i fia fia ai le nei tai au fau.
2 ma le tolu minute. Ua te ai nei le itu lai balu I Samoa nei. Le Viiga o le atua sa tāpena ina e nei tina o le ekalesia. A sofitu konferenisi mai sini au se talia. Pei ona o tau sila ma mai moa mai ai. E se lo fia I le Viiga le o le atua e tāpena ina e nei tina. Toi whaamanatu mai ai a tātou le so I fua I le lalolangi nei. E tatau ona tātou iai le langi. E iai la ia le si tamaloa wa maliu. Wa maliu stoi ina, matua stoi ina, ulon so I fua matua. Toi ina la lea. Wa tupu maola lana ia ona alo. Ia wa tupu mai nei alo toi ina. Ko I kiki a I le tofu uma e kalesia I Samoa nei. Ma mea lo lotu ia ma sui ole toi ina lea. E lo lotu wa taulia. Lau li fo I tātou, ia o isi na tupu mai le kalesia e whakasa. Ia awa whaipoipo atu I se tama metotisi. Ia mao, te ia lea wa meko kisi a kuai. Ia pe assembly atu ai po ale. Ia pe kākoliko, uma e kalesia. Whapena la alo stoi ina sia. Wa tofu uma ia e kalesia ma alo stoi ina ia. Ia ona o usunga la nei. O le mea la watupu. Wa maliu nei la ia toi ina. Ia wo mai uma fo ia la whaife awo whanau ia toi ina. I le toi sauninga o toi ina. Wha mawhana whana ma ia toi ina mawhana whana ma ia toi ina ma lana ia ma ona. Wha mawhana whana ia lo toi ina. Ia wo o nei la taimi o whaini mori mau alea tama. Whaini mori mau alea whaife au. Ia o mawhana whana. Ia tau a inga ali. Tina male nofo alo male a inga whaavau. Ia aua tau te pole. Ia o le toe ina ia la ua I le mahalo le atua. Saule se whaife au. Uma foi lana ia ta tinonga ia whai me lana whaamawhanawhananga. Ia lau fionga I whaltua tina le ainga ia meis fo I whanau ma le ainga ali. Aua tau te whanoa noa. Ia o le tamao le ainga. Ia lau ua mapu atu o ia I Celestina. Ia saule a whaife au. Uma fo ina whaila na whaamawhanawhananga. Ia whapea fo ilea. Ia le tinao le ainga ma le whanau whaavau ma le ainga whanoa noa. Ia aua tau te pole. Ia lea aua tau te whanoa noa. O lea ua mapu atu ia le tamao le ainga. Ia ao le atua. Ia saule a whaife au. O le mea lava e tasi. Ia tinao le ainga ma le whanau whaavau. Ia o lea ua mapu atu. Ia ka ule mea e fo ile le tatonunga o lea fo ia kalesia. Uma le olanga nei. Ia na mapu atu fo ile ia I o le ola atari makau. O le mea la. Ua mai tau pea le whanau al whaifea. Le whanau al toi ina. Ese umano foanga ia ta umai ele whaifea uma nei. O la wahalu ia ila tama. Po wahalu ia ila nganga o la tama. Whai mai loa lea o le whanau o toi ina le whaifea. I le lato o whaifea au lea tausia nei le pe o le po le mamoe po taitai mamoe lea ale a toi ina lea. Whai le taitai mamoe lea wai a toi ina. Wha moni mole lau sunga al whawhea ngai. O mātou nei ua le mautonu. O mātou le iloa po whea tonu le ua anu i le. Ua anu i le hanganga o mātou tama. Whai mai isi whai whea ua mapu atu i le langi. Whai mai isi whai whea ua mapu atu i a ao le atu. Whai mai isi whai whea ua mapu. Ia ui lea. O lea lavana petala I lea li e ala I ana fionga I tuspai. Wa umona tā pena I lo tama. Le nofo hanga tātou te nofo ai. Pe ana le hai. Wa wanu sa huni se mea nofo ai ato.
Ia i lato umala o e umala fai mai foi. Whanoa no hanga nei tai au fo. Tau ia ina tafi e se hei le atua. Loi mata o le whaavau vau. Fo iatu ia te o tau loi mata o le fia fia. Aua ia mauti noa. E ui na tātou te ai le olanga nei. Ai tātou te toi wheiloa i le ola atali. Pea whai e tutu sa tātou a mionga. Male fina ngalo tātou wali o Yesu Keriso. Meise le tātou tamai le lang. Meise fo i lātou o e olo o tau mia pea i le whalaefu. Male a purupurusia o tō whanga. Iso o se maota ngase. Maota malawa. Olo o tau si ai le tele o so i fua ngase o nai tamati na. O so tuangane me se lava i nai whanau pele. Talo si ai le alofa whai wawenga o le atua. O le atua e tali manao. O le atua e tali i tarosanga. O le atua o whaamalolonga. Pa i atu, pa i ifo, pa i ane o na au whaamalolo. Tafi e sea, mawhatianga o le tino o lo o tauwhianga iai. A vea fo i tonga fiti ngā li i matama i tausi soifua. O ala o whaamanianga o le whaamalolonga le atua. Ai a vea musika nei a la ata o se whaafia loto. A vea se ai nisi ti ngāma mawhatianga o tino o lo o tauwhianga iai. Pea, ia e meise lava i lātou o lo o tawhili sauno ai le ti apolo i o lātou loto. I le tuu ina pea o le loto mataua, le loto ita, ma le loto leanga, loto elelea, loto palapala. Tasi lava le mea tātou te sila i le atua i asa uma o le loto i a mama. E le mawhai e upo stangata o le lalolangi nei, na wha mamalo loto seivanga nā, le musunga le anganga pa i o le atua i ate o tau talia i Yesu Keriso. E ave ese ai le loto wha le tonu. Ua tawhiri sauno ai le ali o le lalolangi. E pese lea mo o tau uma o lo ngase le tino, ngase o le loto. Ai mai se mawhatianga o whaanoa noanga. Toe luas fulu ma le fitu minute o Natale o le itulaiva i Samoa nei.
Le Viiga o le atua sa tapena ina le ekalesia me totisi mai tanu ngā manono. Ia e momoli e tuai alo whaanga le nei tae ao. I le tau mia le whalaefu. Soifua matua o nei tamamati nā mātua. Whaanoa noanga. Ia e me se foi o le loto mataua. Lea ua mafuta mai le fionga le tapa au whaasina i ato le foa. Nganga whaaloalo i whaafeiloa i la ua fionga le tuia ana abe au malanga. Tama whaasausaua le tu malo. Le na tu ina tu iai au le tonu mai pea. Le whaaululunga o le ainga malo si bane lau futalainga i le la ulu o le taulau niu. Ia ai o le presidente o le ekalesia katoliko i ruti hiol malo le. So i fua manuia le nei tai au fauta le fo? Malo fo so i fua manani ma i le fo i tai au matango fi le lofa malanga le o le atua i lono fau le tai au ai nu. Malo so i fua malo fo i langi manuia. Tatou tau whai wha malo lava i lofa o le atua. Te do ai nu. O le no whanongolongo le nei au. O kau ka muka le masini. Le te isi me whare tonu wa fo i mai mua mai maru le atinu. Le te whanongo atu e whapea e whina le ua whaile moli mau o toi ina ia na matula ia lea. O na whapea leo le. Le ese o o tali tonunga o sunga i whawhea ngainga. Ai matau leo einu. O ile upa sa mua whina. O lupe ia sa bao se ese. O lupe ia sa bao se ese. Ale ne fui whakasi. E sauana le lupe ia whamatara le mea. Au ke whawhikai fo i le nofo alo. O lai whaalongolongo le i whaamawhananga asunga i au nā le atua. Mai loai. E makua i ese mahakari kongunga au nā le atua. Ia e whaatasi mai i le toi aso la totoin. I mea le walu, ia i le anganga o toi. E loa. O lai te whamatala. Langa le i o me teimi e whaatalofa mai e matusenga. A lai whamatala ua whapea ia. A le wo mafofa. O lupe nei sa bao se. A le fufi fatasi ina ua tu ua le malo po bala au foi le tu le il tama. O na fele lei mele o lupe ia. O le e karesia. Ya o le matalia foi mena le na vele sire karesia e feso. O me fina le sa lisi lupe fa mai. O mato isi. Que se le vio con la fo. Le movinga la o que mi o lo ko ya so a o lo que o ke mori ma o le wa mapo tune lo nganga ba sa mar ba lo. Ya, ali so la yese me ado o nganga ke le po fe me ado lo nganga inu. Bele fa le pa mtala. On ma nei o le mori ma. Mai e lo tau. Le la wo mai nei ya lupe ia na va se. Le wo toi fui fatasi atasi tama. Etasin manava na pana mai lupe uma nei a. Ia on saro le si lupe a. Pa matala mai le mesa ia. E a vele nganga o finale toina. Ia sa foi le si lupe pa matala mai o i le ele nganga toina. O le melo fa no longo le do tu a. Si do. O fer tonu. O fer tonu ale a. Ko sa pe wa ka fuai ia nganga walo toina le atutuli ana nganga inu o le langa wa ona te se ya o pe o fea me a le lupe o fea le no fuanga e fiorina lupe po fea va e tas ele aunga o tamale mo mari longa winga o no fuanga o mane ia e tas ele tau no unga o le mari o le tele mo winga le nganga le on fai fiau na la kwa ka mai pia pawal mena na misi do fa longo te li fa longo ka portais no que vai ako esse o portais le matino na van fa mai yesu le na li pankali se ni ku ka wa ta te fail do in dai mo oil portais lo tama o te nei no na la ngale fa matala lo tala la ngale o ka fa pu Tiro la, o te whawhetai la wa ui le nei tai au. Ia, ma ro ful whawhonga ta māmatina, o te whawhetai au. E le isau lisi e kale si a whuina. Le tani tonu ia tanga loa langi. Wa na whape sau le kale si ana.
e mauti noa inua, e lua no whanga tau mai a, a le o le wa aloha o le wasa. O le mena tau popole, o le sauna le vaenga lea, le lupe le awhina le au auna le mena, e nai kalesia, o le sauna le lupe na, mai mauti noa inu, ia, le ngangal tu ina, lo o le faso vati i mesto me suleo. Me mena na, ke whamun mole inu, au iti so na pese tele oi lupe, pule ale lupe ia po feme a vena ngangal to ina. Ia malo te foa. Ia, tatun fo ia o na o tala lava ia mawai fo se atal nei tai au fo. Ia o tatou tapena mon malu fa le nganga manuia le tatou malu fa le nganga to le fo. Ia whaftai lava inu mo le manoa e whapena o na tu whatasia e foi o tatou nganga ia wa foi le malu fa le nganga i nei tai au mo tama matina. Mes foi uso mo tu whafine ia ke liso e tatou te whasoa pea. Fa mai mau se 10% o le tatou pokalame, e tatou te sula le lofa malanga leo le tua mas whamanatu mo tatou mela na fionga pa ia. Le aso la nei le aso suma le whamasi na fitu lua whelua suma le ono, ia te toe whaatalofa le fio le nganga pa ia le nei tau le male fua mai, le soi fua maua malangi maina, e ia te o tau le alofa tu noa, male manuia o le tua lo tatou tama, a toa male li o Yesu Kiriso lo tatou o li i, malo tatou whaola. Tatu tu spai tau, mo me ese mafaufaunga, whananganga mo i tatou nei tau, mo mele tusi o Filipi, anum tau mo mua whai pasuma leiva, lufu tasi whapea. A wā o au, o le ola o Keriso lea, o le oti, o le manuia lea. O le whitalainga le nā po i sanuanga na le apostolo ia Paulo. A wā o au, o le ola o Keriso lea, o le oti, o le manuia lea. Ia lea so manatu tama, matina ni nei tae au, o te talitonu e to e tele i tātou e whewhewhe le oti. Le e whatua manei ana, paso ainu u, i le oti. Te loa to tele i o tātou e whewhewhe le oti. O le ase mafuanga tātou te loa ai, to tele e whewhewhe le oti. Le ase mafuanga. O le mafuanga mua e tātou te loa ai, to tele o tātou e whewhewhe le oti. To tele o tātou e ngāru lue mālosi. Ngāru lue mālosi, ia o alif so soani atu le numanai o tātou whanau. Ioe, mai o ti loa lewa pe ia. Ntu ai lue ia ola mai whanau au nei whalolo. Tasi nā mafuanga e tātou te loa ai te whewhewhe le oti. Leisi mafuanga, o lātou maia, se o langa fifi le mū mo tātou whanau le numanai. Nonga winga, pia o loa tā pena. Ale au ngā ia, e wa whewhe le oti. Le ala iei le pesiri, le aso manatu. O se manatu le lei ea le nā po se manatu whale le lei. Ala se tali ma le fionga pa ia le atu. O i le bala lea, tā ua ia, e taifau ninga tutusa, a iei le se senga ma le whiau tā ua lo lapta i mai tātou. O whamanatu mai le fionga pa ia le atu ia i tātou ni netai au. Le tusi o whata oto se furu ron whai pai fitu, e whapea. Mo kerisiano taritonu, o le oti e le o se oso tau whaafefe. Pe i le pongisa. E le, o le oti, e le o se tau whaafefe i le pongisa. A tato mawhauwhau le leila vai ai, ta māmatina. O le oti e le o se tau whaafefe le pongisa, ai o le ulu whale atu i le mamalu i se o langa fōu. Nai mei e lua e whamtalaina ai le se senga o le whewhe le oti. Ia e ilalisi mea tā ua la e tau whai le whiong pa ia le tua. E whamatala ia tā tau pēla le tusina whata oto se fulon whai pai fitu. O le oti, le o se oso, tau whaafefe le pongisa, ai o le ulu whale atu i le mamalu le o langa fōu. O le isi mea,
Nai leo le apostolo Paulo o le upomoni ina ua whaapea mai a wā o au o le ola o ke riso lea o le oti o le manuia lea. Toi fo'i le matanga o le tātou whaasoa. Lo wola o ke riso lea o le oti o le manuia lea. Wa tātou iloa o malava le matautia ma le sāwā o le oti. Moi. Wa tātou iloa o malava ua uma na whaato i lalo ina i Yesu le oti e ala i lona maliu ma lona toe tū mai. Ioi, tātou iloa uma. E whapena fo i pēa tātou li liu ese mai i le angsala. Ma tātou talia Yesu ke viso e a bea ma tātou o li i whaola. Moi. O mea ia, o le wha ilo lea o le oti o se taunu unga sa wā pē mtautia. Tai tonu e le ai. Le ai. Ai se ai le ai ai. Ua umma na tuaina i le tua le whaavavau i o tātou loto. Sei vanganala ua le ai se ola i tala atu o le tunga mau. A whai foi e tātou te mana natu loto i le oti. O lo whaamatalaina. Mai ni manatu alofa. O aia manatu alofa o whaamatalaina i le oti. O lo whaamatalaina ina ia au mai ai ngaluwenga le lei. Pe wha tino ai ngaluwenga le lei o tātou whaia leo langa nei. Ai mesi ni ala fua ua umon tātou whaatulanga e sava vali o tātou whanau mo le lumanai. O aia ala fua. O aia ngaluwenga le lei. O le mela lea te tau ai o na le leini mea e tātou te whaia leo langa nei. E ola mai nai whanau ma sava vali i o tātou tūlanga au. Boi. O lua afe mono tupu tau sanga taluna fio mai Yesu le lalulangi. Wa nao Yesu lava le tangata moni na asiasi mai le vani munimo o le atua na liu tino tangata. O le fio mai lao Yesu mai le langi i le lalulangi. O lea wa tātou iloa ai le suinga lea wa tātou iloa i le oti. O aia suinga wa tātou iloa le oti. E le ta tau o na tātou whioti po isa. E ta tau o na tātou oti malamalama. Toa tele au tātou. E le ngata le whewhewe le oti. Ia ma whioti e tuai. Whioti po isa. Whioti le malamalama. A le whiau tāua mo i tātou le ni tāu. Whaamatala ina i tātou. Ia tātou oti malamalama. E le ta tau lao na tātou whioti le malamalama. A wāru tō tele ia o le au whioti pongi sā ma whioti le malamalama le iai. O le whasili tāua la mo i tātou le nei aso. O le whasili e matua sili un tāua o whea e hanga e tātou pe a tātou whioti. A o whea ave ai i tātou e le oti pe a tātou whioti. O whea la ne mea tātou te angai e pe a tātou whioti. Tātou te whasili whape nā pi whauringa mai se whasili whi nā le whaale angoi. Ai ma whawhauru loto o whea te alu ai pe a oti. A o whea ave oe le oti. Sau le oti ave oe. Po o whea e tai ai tātou le oti pe a tātou whioti. Wata vai atu te leo tangata whioti wala tu le oti tai mai le lima. Le alata to te saili po whea tātou te oai, po whea ave tātou le oti pe a tātou whioti. O le meila lea e te taua i lava o na fili le tātou wola e whaavavau. A tātou wola ma soi fua le lalangi nei, nongo winga, tā ua i al temi nei tātou te whiolai. Ia whai le tātou filifilinga, ia e loa le mea te aduai. Aua te oti po le sā. A le mela lea o le atupu. E mumusu tangata e mawhauwhau. Mawhauwhau i le ola e whauwau. Wai mawhauwhau no le ola e whauwau. Ia o lisi tangata moto aleanga. E musu e mawhauwhau langa a mawhauwhau lona le leilea. E mumusu fo i e mawhauwhau le la tautau no unga.
Ia te leo tātou, pe ia nā mata le tātou whāsoa. I taunu unga o lo tamu whaia manuia. Ia pape nā fwoi na manuia atu fwoi mana i whānau le oa. Ale nei tai au, whātātia se ala fau. Ia tātou awa o tātou whānau. Ia i loa le ola e whāvau. Mena nana mumusu, wai mumusu wai o nai e tāu fia ai le tui na naunga lai whai. Wa tā mai fwoi le fionga pa ia le atui e tātou ni nei tai au. Ia te wino tātou oa i le langi. Pe whaaputu fwoi o tātou oa i le langi. E wale te leo tātou le upu whina le aua te tolai oa le naro langi. Wao me pala. Ate monga monga. Ia a netai au, ia te wino tātou oa i le langi. Pe whaaputu fwoi o tātou oa i le langi. O le mea la lea. O i tātou o tangata e savavali le ala le wha moe moe. E ta tau o na seki le tātou taunu unga. E ta tau o na seki. Nongo winga te tau na whailo le tātou taunu unga. Po le tātou wola e wha vau. A pe leo seki inga lo wola e wha vau. Pe seki whailo taunu unga. Teimi nei. A whaila e leo seki inga le taunu unga e le ola e wha vau. Ia seki nei lo ta māmati nā. Awa e le ai lava se isi e ngā oia lo taunu unga. Nā he tātia mai lo taunu unga paole me le tupu nei. O le se ki. Nā he tātia mai lo wola e whaavau. E le se ngā oia lo wola e whaavau. Pe ngā oia lo taunu unga. Paul me nai misi. E te o leo alu e seki le lei. Wai le lo ane te me wala au mai le tua. E le ai foi se isi e ngā oia o ngā luenga le lei. Ai o lo tus folau foi le na e te malanga ai i lo tofi le malo le atua soifua. Amen. Au tainu mo le avanoi whatanuina foi nei vaenga ia wa foi ia tamamati na mes foi uso mutu whawhine fia lango le pokalame mo nai o latou matua. Ia manuia ne yaso whaftai lava. Malo, tailo fionga le tapa au whaasina to le afoa mo le malu tai au, tawia ina yanga leile atua. Ma wapea lo soifua malolo ina, ia wale tapena ina o tātou malu tai au, whai fo ima ai o tātou pokalame sanga inga male atua ia sa uma, tau ina olona, mamoli mauina, olona alofa malona ngalilei, e ala lea ia na fionga pa. Ia le vi inga leo le atua, salani ai fo ila na fionga pa, ia liu mai, o le tofa tala e mes fo i o tātou tala i motu.
Toi whaminute o na tāle o le itulai iwa I Samoa nei. E whamalo lava le ona sa I ate o tau uma, whaafeloa I ate fōi. I lungo le tātou apio fōlinga, whaapea fōi tātou YouTube, pe a whai o lea whatu a maua mai tātou pokalame le itai au. Ia o nā ua tau sila I le whai unga o le whai ngā pālo tala I titi. Lea na mai atu I le asto na I lea na mawai atu nei. O le mea lai o te ofo. O le mea lai o te atai. Atai le whai ngā pālota. E mo moli fo le wha amalo. Moli le wha amalo ma le wha aftai I nai sui fōu. I si tamalea sa tau wā mai fo I sa fata. Ia lea fo I e fōulo na tūla I mai. Ia wha atuto o tasi. Ia e mai se fo I le whionga fo I ato le afoa Rosalia. Ia lea fo uto I tau mawhai wha alua mai. Wha amalo lava ia te o tau. E ui a fo I na te lele. Le tuta ia o le whainga pālota ia ona o le mea lofa fo I lea na tufa nei lewa lewa na pisa ai sa fata po fia lato tupe. A lea tu a tufa tonu lava le taimi o le awhai e whainga pālota. Ia wa whai la si alonga tā te leo foio o le whionga fo I ato le afoa Rosalia. Ia me se fo I ia si tamali isia titi ama maua mai lo mawhau lo na suafa le tu lua. Ia ai wha malo lava ia te o tau finau. Ia mai wha malosi e le popole pe whaia inga pe le manu malo. Ia a o lo tu mau pe al tau tani tonunga. Ia e fia ofo a to soifua e tau tua se o tau tu malo o sa fata. Ia I whai ngā upu fo I le atunu I tono le maota o le atunu. Wha malo atu la. A le mea la o watai. E le ia toa se lua sifunu malwhao I tu la hatalu na umal whai ngā pālota. A kiro ku fo I lungo o le upenga tawhailang. Ia wasaua. A te ole fo wasaua I fo I la ia le whaitionga a le mano le atunu. Ua tāpena nei le sua. Ona o le whaatosina ua maua lei. Ia, to le fuata te le iloa. A oro ua tilo I lunga o penga te whailangi fo I le fia iloa po le alwhai unga o le pālot. O le nei le iloa sipuru whai tu la tanu na uma le whai ngā pālot. Ai sawi lunga le kāpenga inga o le sunga. Te loi no. Papenato ina le matonu. Aso ia. Papere tala. A orne te mi fina le me tamiti ta whao le po. O la ke mi wa kawinga o. To ina le sa malanga mori wila. Ska mai sulu ai le. Mai sulu ai no. Ele engare ki da va pa me ke lo ai wa lai mu ase upole la ko se pa wa vinga le e lo ai fo dingo se le se me. Na pa me te lo ato pe se mori fina le fangu. Ya ratu loto ina lai ka fa faor ko pulang. Ya man ko inga nga kia ka mo elo ka me ki wa lai loa. Ya fa lo la son for ngu fa sala. Wa lo le wo or ke me ka ka wa ya ki al mori halur kudia ko pulang. Ya man ko inga ke alu fu bo lo e. Ni ya ka mai mori ai no. Me ke alu fu bo lo e. Ya e fa fu la son fu. Ya waku le kam ki malang fa ko eseng. Wa u le sa ele idor kam ki ele idor ko. Ele lo ele ka le usa. Ele lo ko inga po inga ia. Nga kia ola fa me mor ko inga. Quero fu o lo e. Ya e ke ila le ngu. O ko ku le ka le le. Ma ka u lo ngo o ye le nga ba ye ko i. E fa pena uma le me le mo bo pa do tai nu. E aru fu a voi lo. E malo fu a le suilia. Voi lo. A wa fa ngai lo al me de kai fa palo. E ku fa ko. A wo le va ngai do. A ma ka dia la. Ele o lo le suilia.
Lawa i loa ko inga. Le loa sui lea e le o loa ko inga. Alalanga i loa ko inga. O le wa fasalau e ku fakongo ar ke mi pa. Talo faistoi na telefona. E mela nge e ke adu fua wai loa. E al mela na wa le aka la langa aka e di ya ko se du fu fai ku la. E di ya ko se du fu fai ku la. Ia wai loa mala langi a ko me tu. Ia te mantua vai ai no me na topu foi faladi. Da wa fanga fuale no fua faladi. O le mela vale tas. Mo meu tupe. Ale ngata i tupe. Tupe la ia le fia. Se lau wa fe le la wa o si sa o to le mena. O si sa o le official fam le official le. O si sa o to le official le. Eso e po fe me sa vai le Asina tama se lau ni mas fulta la vale un po. Ale na no sa o la vale unga famsnonga. Il se lau ni mas fulta la. O le mela te pepole ya. Po fera la asi fe nei mai. Wa le ota to lol mena si fe fa nga pa lota padadi. E si fi di si va nga su nga leo. E fai unga famsnonga. Tele lo la i wa tele lo i dai no po fera la asi fi ya. Taro sia ia oni tu sam faladi. Al mea moni ma fa mauni. O le mea sa o la vai no. O tu famsnonga lu tu lang. Maliela. Me mo moni na. O le wa tu famsnonga lu tu lang. Ia po se fulu ta la inu. Pe lima ta la. Ia po se pisu po ngo pongo foi. Po se fang whisky. Po le ia la val fato si na inu. Wa tu famsnonga lu tofi. Melana leo talia tu malo falo. E tate ofo inu. Fai pupula. Fai malamanama. Melania, ma leo te vava ia tu foi. O lo maua le afa ainu. Lo silia tu male afa le palota le sitamari ile le tuto tas. Vai tuto tas sitamari ile ainu. Tuto tas umbala ua ma Brasalia. Ya sho tu fine ya telefone sadia. Ya na lu ya mana fa maut. Ale mesidi, la ye nampa. Ta mai lo na fa maut. Maliela. Ya tan unga le alu nei. Ya la final siso o mama fa disipito ya fi na mai disipito. Ya le la fi na mai disipito fa pe mai o la to popoto. Ma mai la to ayo e ka mafala ko KFC ma tiro me atato. Ya lo fi na wa to for tato pito. Ya ka mafa mai ko KFC. Al batun ba ko KFC. Se vai la po ai atabua mo. Ai tangi mo ni bud. Al Paul me silin tawa en wa tu fams no ngano tulang. Pero le ala mo ia u tole fo i sana la la fo ia fa matalanga matua ina ile plu a telefo. Awali se ima fa mo ia na la fo ile muli muli. Ya e pu le ala to ai no po fe me la fo ai. Paul me le te tala no ia u ia. O tu fams no ngano tofi. Yo. Le me le matolia fo ia no fa nga pa lo ta me fa penei. E ta talo tangata. E ta talo ile tu. Yo. La fo e ta talo ile lai tu. That's why for what man malo ya ti mato. Therefore it talo lai tu. That's why mai lo wa mito. Ole le talo ya le tanin me. Le fatat. Ole si tu. That's why mai lo man malo. Ya mai la to natar ano mana le final le malus angale to non mene ai te talo le situ mai lo ameto o fera me ye lu te talo ya e te talo mai man malo be te talo mai la ameto ya la bota to lo ne ele ai masianga ne me ai no pe ale sia ameto que si le fio e telefo Leila se ngo tatalo na lua mal tatalo le urosa mare mal tau de ele wa ma wa Leila le urosa tau de ele ai o tunga va hangi lua mal tau de ele ai va ai tu lava ya o la pipi i ma ya le urosa o le mela
ua sulu mai lo i lalo ia tau le ua kavale mai. Ngang kavale mai ia ko o kulia e lo ma le tau le a fai lo ma lana talo i le tua. Le atua e wha amore mo. Se ia e ave ese atu nei manu sa ua maa. La vea ina lo wola mai nei manu sa ua. A minge e kakalo a le kaule e le. Ai kiro fo la fo e kakalo le urosa fa mere kakalo le urosa. Fa fetai le atua i le nei tau mafa wai fo. Te do lai nu wasuia la terminate wole pe na tau mafa pata ya almene wo talo le urosa le tuai awone ai tangata le awone aya o le tangata o le mene ne wa ai tau le urosa o le mene na wo tu por fainga palo te new te si sau no telefo o le tawa ia tia langa e tawa e tia o le mene o le tatalo e tatalo le situ le tuai a mai le man malo e tatalo le situ le tuai ia fai alo a meton pe a mai alo a meton o le ana wa tu temine i le manu malo o fia mau le meton o le mau ngan mang malo nan man malo ai sa tatalo na tatalo a mai la wa meton e ala le manu malo malo Ian mena le watu pun temine. Ian ana wa mo ne man malo. Au sin ngia le miota. Ya ano ngo wingala. Wa tau so tol mele na tupu o fale ali di palo ta fale ali. Malo. E le va nga abi o ideo dio. Wa mata lio o menei en u nanga te tawa na fa mam na mo polan mele fa pe ta mama tina polan mele finale e fa yele ta finale ta faso. O le tal noanga le o te manatu enu. Pe o mai ne o malisi fata sanga ia mau ala meton o te le mana o le man malo ai no o te mana o le meton ia so tu nai lo mata malo fa taito le fo ia o tala tu na fa nga palo te o matu nei va ia son tu ana nei ia o le sona ia na mao tu ai fo isa vai ia fa ti no ina fo io fa mesino fo ia matu ai o le mea lai fa ia o tala fa tai la vai le tua ia ua mai a fo ilea fa moe pisa fai ba avenga mama fai lo ma fau ia le ua o ma tu fo ia mi ia le atua so animai a o le mea lai fai ela utala e lua ia fale sa fa tino i fa masino ngai o sabai o le si fale fa masino e tele a o le si tama i fale fa masino e la ititi o le ala na ave ia i matou fai el mta o pol matou wa fio ang ale matou ainga o te sa fa ia tu le sino fo e pe fo linga mai o le a kawawa inga ngau ia ku lalo ia ngufu le anga la to e fai la utala e le ave solo le o le fa mua ai le fa mua i mea ia fa mua i le ofisa o fale mai fa le leia ofisa o fa masinonga e mana ia la fa le fa masino i polu nei asa vai o le matua le anga lava makua i o ki au ngofua le e wha o ngai le potu le ana matou na i le matou a fio ai mawhau talu na tula i mai whai ngā mālone na au mai le wa alele to e se atu le wa alele ona o le wha apea mai ele sefe mo tangata Samoa o le te le o le wha salanga la i tatonu i tupe alu Wai o mai taimine, ia le ala mai le malama tātou. Pe fia se tupena wha asala ai, ia tātou mālo o Samoa. Ina ua le wha atau nuuina le whianga inga le ana osi ma le au whaiva ale le ia na au mai toi wha afoi. Ia le afoi la ua au mai le wha. Au mai le wha ale na tuu nei e whea lua i le wha uponu masawai. Ia le afoi ua le wha ale o ngā ina ona o le wha matalanga e le se fe foi le wha. Ia o lea fo i tau te le malama pe fia fo i se tupe ua wha asala ai tātou. I le au mai ngā o le wā alea, le wha atau nuuina o le whea ngai ngā lea sa whai ma le wā alea. A o lea, ia ngā lea na titilo ia i o mata langa o hau o le tustala. Oka o le matua lea ngā lava o nofo na matono nofo ai o mwha atino ai ia wha masinonga le i le motu tele o savai.
E tatau na whaalelea ia mea uma. Ngā tafo I lea, ia o le tātou whalemai. Tātou whalemai lava lea lea. E te le whaale tonu lea iai, ona o le ai o ni fuala au. Mō na ngase o le mamalo le atunu. Ia ai me se fo I o le whaalele ia o te tono o le loto I whale o le tino o le whalemai lea e tele na lipotia mai. Kake le loa po le ale tūlanga, o tala atu nā. Ila wau ia wa ai, a ori ngei lava, e alu solo tupe. Ai le o whaaleleia mea I te tauna whaalelei. Mō le saunga le mua si o tātou watu nuu. Ia, male mātanga o fio mea I te tau ona whai ei wha moe moe al tātou watu nuu. Lea I sawa I tole fo? O te loa inu. Ia, te loa I le o fuatasi I le nātu langa. Ia, me se lava pawana mea whina te whasa o ai. Nanga wauna o ngufo kongu ai le nufua. O whanongoko. Ia, o nea ke sau ke ngofo kuloi lalo ngufua. Ai o kou solo whale ki ke lalo. Ai no. Ia, o ki kina kule I vai o ngufua umi vinga. O rasa meme. Le langa lau kaukala malo whamau. Nanga o haune na o tawha I tonu ngufua le te sau. O ui o lau ke akalanga o ke maa akalanga I sa o tole fo. Lana whapea. Pone mea ea wang au ngufua I o mamafa. Wa o ke re mamafa inu. Wa me sa awai o ke re mamafa. Me ngal fōringa pe o ke mamafa o ke re mamafa. E sa o ke re mamafa e se lau ni mas furkila. Ya na. Me fai ngā mō ni ngai o longo fun fa se lau ni mas furkila o kilo. O te mine inu. O kilo. E lau fa met fo mai. Fa tai e de ova o kilo se lau nes fur. Le te se lau fia. Le te se lau sufitu kilo. Le mena fai la fa mtalanga inu. Ke ngofo ako. Ai pāhara ngofo. Ngale. Malo ki kilo aku le. Koe kula ki ke runga whake o pau. Ok. E memelo ngā koko. O mga pāhe riska ngaka. O pewhinga koe kau mei e runga ngofo o milia. Nau minga. Pese menga fua e se kangaka. E la vea e kangaka I la so. Mangua e me fo laka whapea. E haru e koko ngi ngofo o reanga iau. E al mea moni ainu. A whai ora tau whamis nonga e pea ma le toru le whaitula. Ke whanau ngā lau sawhai lo ngofo. E te rofo malo fefe. Nei, ke ngofo. E ke ngofo whai o lo pressure vinga la. Mari kei me ke alu I lunga su e su elo iku. E oki e ngofo harea. Pei fōringa mai a siri ngāre ki kuku mai whawhawhaka. Kare kei me ia tau einu. Ia rea e mera ma whai e tātou official whamsino. Ngā pia whapea. Mali e la. Wa le se tupe o le tātou. Ia pole me fo I le tau I e se finale se manatu. Le mānei ainu. Whai le ninu fōa finale nei bombi. Peo I manu. Ia matali fo le fōa abulinu. E le ni me whape ni bombi pe ano fo nei. Ai lau ke kele vinga. E malo le leile. E lau ke kele vinga whapea ainu. Mau le leia le vangoa e atu a koe alo kingo. Welo hui whai mai tofi lau. O mea e lelei upolu e lelei fo I savai. Anu fōa vinga le so ngofo I savai. A whapea e ke kingo ke le. O le awharo kingo e savai. Ainu. O ngofo ia te doa e whaongai mo meo whale aonga tamiti laiti. Wawhi lai ki kingo ka meki. O whai asina whale tonu ai nu. I lau tatu nunga ia ai lau wawhau tuanga ai nu. Ia tāro si ai ia o le tau sanga wa mana ia. Ia male leia nu fōna no fōina tunu ai nu. Ia le whapeta te whaitio. Ia ai tau na whamanatu atu. Te le fōa, I le I se mea lea ngai pe a whaitio. Na ngai tatau. E tatau o na avel whaitio ngata le fōa. Ia, o te malia le tonga a whaitio ngalanga lele le nu fōi o pōru. A nu fōa na iei o I savai. Ia, a le ai fōi. Ngan koe sa so le kiki a vinga. Koe mea se ka muka vinga.
Koe fai se sila o papaskasi. Koe so lai kiki ia. Ia nga mangi ia le ku sala pe pole ana mago. Ia a le foi ai nu. Ia a fa pe le wa sa ni tia le fa fam sino le sa vai. Ia tia la kwa mabakulo ka mai ka mai momi finga de. E ku oi lunga na sa fa ile le ia le mama na ia lo fa no longo fam sino. Malo i la fionga te pa fa sina to le fo ai o te tati tonu to le fo. Se ia ulia le aso ata e au pe a le se ola me se malo si on fa ta unu le ole. Tato po kalame le o to fa tala. Taluai ona o le aso nei Samoa. Ia e fa a umai fa masidonga fo ile e anga i mai ai tato keisi mai New Zealand. Ia mole a fina wina o te tau ona ta ita i fono fai pule uma o le palemene i fono fa avai ia nei. I ta upuna o lea i tala no nei. Ia lea la o le a tonu le a fa umai i tato po kalame. Ia mate fia mate sa vali fo ia i e lango ia. Lea fo i vaenga o tato fa masinonga le tato vaenga fa upfai le apipi. Ia manuia tele nei aso ina i tamama tina Atua. Ma le tapua inga i Maota malawa. Fa manuia fo i le atua i e olo fia kai ma faiva matiute. Ese o le nei aso. Mole atu foi ai no ia na faftai i fina show tu fina ia Daisy ia Mariela foi a sula ia manona le ia no fia ma fina no falo faftai tele lava mole seleni so soani foi ia le foi temi de no foi nei Samoa ia wa foi tau no manga o famsinonga pe talia ia patatalia foi eno ne masina patanu wai te nol mai le masina nei pe masina fo o tato to e filo ai sini Australia fatai sula taisi epifania maunofia ia manofalo fatai mo le sele ia o le porkalame na nei taiao famania tele le atua ia te otau ai fo isenga ngana wale tau tamali i Samoa lau faafonga anga fale ia le fale o le atua lo fina ngalo i manga lo ele au onanga to le forma inu ai tatou wheloa, i tatou pokalame i le aso a tae au whaaso i fua i a Samoa. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva ole tai tuila malo wa malie o afa afetai no so ifua tautua mo Samoa uelo alo atau sanga o e ole toe iuta ia upu fai o Samoa maile a matanga e wila va inifita uava e manua ile no foa mama upea olango ole va awa ole atuna teta itaina
tasi o le roto Mawhaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le whaafetai I minisita uma o le maota E le tau whaailoaina Aua e ngangana o ngā ruenga Tele atina e ese Ua manui ai Samoa Kwa tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tautua Sao tau, mo se lumana I manuia Ele paufu a se matau Olo tou afu I le palapala E sila mai le atua I loto tau tinga Samoa tula I mai Se I tatou tali sa pai Manuia o I o lima awale melea a e Viiga I le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e se usila Le hei ta pipi e tau tairo tatou sa Le hei ta pipi alo ia I o whaiva Tamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mawhaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia I o whaiva Tamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mawhaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le whaafetai I minisita Ele tau whaailoaina Aua e ngangana o ngā ruenga Tele atina e ese Ua manui ai Samoa Kwa tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tautua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia Ele paufu a se matau Olo tou afu I le palapala E sila mai le atua I loto tau tinga Samoa tula I mai Se I tatou tali sa pai Manuia o I o lima awale melea A e Viiga I le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e se usila Le hei ta pipi e tau tairo tatou sa Le hei ta pipi Alo ia I o whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mawhaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua
le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua